Hey ola Zimbabwe muhle mthwakazo muhle okhulumayo nguMike Howe umsakazi wase Studio 7 yimi ophathayo uhlelo lethu labasakhulayo uhlelo The Connection esilethulela maviki wonke ngolwesibili uhlelo luqala ngo8 pm bese lugqiba ngo9 pm mthwakazo muhle ngithi ngifike lana ukhazi lethu le VOA Ndebele ngixoxelani ngamafishane ngeke ngithathe isikhathi eside ngilikhumbuze phela ukuthi sikhona lamhla kuhlelo lethu labasakhulayo abafisa ukungena kuhlelo lakho ukusithumezela umlayezo lo ku WhatsApp kunombolo ezithi +1 202 465 0318 ngiyaphinda njalo +1 202 465 0318 lilakho njalo ukubhala umbono wenu mayelana lodaba olukhona egudwini lamhla kukhasi lethu ele VOA Ndebele bhalani imibono yenu ku comment section lilakho njalo ukubhala inombolo zocingo ukuze silithinte ngesikhathi sohlelo Suluka Ndaba mthakazo omuhle asihlanganeni kuhlelo The Connection ngo8 pm bye bye